la grenouille et le rat. Comme dit Merlin, qui d'ingénier autrui, qui souvent s'ingénie soi-même. J'ai regret que ce mot soit trop vieux aujourd'hui. Il m'a toujours semblé d'une énergie extrême. Mais afin d'en venir au dessin que j'ai pris, un rat plein d'embonpoint, gras, et des mieux nourris, et qui ne connaissait l'avant ni le carême, sur le bord d'un marais égayait ses esprits. Une grenouille approche, et lui dit en sa langue, « Venez me voir chez moi, je vous ferai festin. » Messire a promis soudain, il n'était pas besoin de plus longue harangue. Elle allégua pourtant les délices du bain, la curiosité, le plaisir du voyage, sans rareté à voir le long du marécage. Un jour il conterait à ses petits-enfants les beautés de ces lieux, les mœurs des habitants, et le gouvernement de la chose publique aquatique. Un point sans plus tenait le galant empêché, il nageait quelque peu. Mais il fallait de l'aide. La grenouille à cela trouve un très bon remède, le rat fut à son pied par la patte attachée. Un brin de jonc en fit l'affaire. Dans le marais entré, notre bonne commère s'efforce de tirer son hôte au fond de l'eau, contre le droit des gens, contre la foi jurée. Prétend qu'elle en fera gorge chaude et curée. C'était, à son avis, un excellent morceau. Déjà dans son esprit la galante le croque. Il atteste les dieux. La perfide s'en moque. Il résiste. Elle tire. En ce combat nouveau, un Milan, qui dans l'air planait, faisait la ronde, voit d'en haut le pauvre et se débattant sur l'onde. Ils font dessus, l'enlèvent, et, par même moyen, la grenouille et le lien. Tout en fut, tant et si bien, que de cette double proie l'oiseau se donne au cœur joie, ayant, de cette façon à souper chair et poisson. La ruse la mieux ourdie peut nuire à son inventeur, et souvent la perfidie retourne sur son auteur.